Aebe katika obitiao. Kwa sawa sasa. Alonya. Nsoe. Nishakuja. Aya Barnabas. Wewe Damon. Yeah. Kwani uone nini kinaendelea hapa ama una Na ugonde umaide. Yeah. Adi? Ay madam. Ah. Ayo ada. Eh. Ibra, ujue that ngotarande gochi yake iko utacheza na kamera. Inaongea? Oh. Inaongea live. Sawa. Oh. Oh. What pen back? Mbuya mono oyo minto Ishmael ntore ase obugatagati bwo muchio Nairobi ase ritkoria rero tokumira nago se twanyari ko batokumira na abonchoreria ba boda boda koruga iga ase ensemo ya Odeon ase baguchikomorekera na araria yiga banyarire ko babagwetera gose na araria yiga bagwetera ninkige kogera bakwene kinga nkobuka barekera rituko banyara ko bakwene kinga obosombi obu bwa boda boda ngokoreka nabore iga aso mochi o Nairobi eya mase yemo tigatosange no yo minto iga totebinga marieta ena kiakoroku india chagete gokora obonchoreria buga bwa boda boda nabo igonga na araria yiga bagwetera na kiritkoria origo chaka mbia mono sana ore eya mase yemo ase ensoko tivyo boroso bo mogusi nabo chaka ne rieta riao nchenkoro ku job a church makoli ncheno monchoreria lakini ncheno morandia we kanisa ye sabato na berire iga so bonchoreria ase myake menge no mwaka oikomi na tano bono ngondo mwaka 16 twara berire iga myake menge twamonyokire no bugima na nyasaye rendo twanjire kwa moyo boda boda se miaka 15 ninkigeo kwa moyo kwa nyareko go kwene kinga for 15 years kunyarore ko ba ko gukora kwabo kakira rituko gwakora obosombio bigutara chencho ogende gukora biashara bino aso bonchoreria obo ebinto nebinge ngosoma koruga igaso bonchoreria no na nyomere to mukungu ase enchira yo gukora enyange kanisa korwa aso bonchoreria obo no na chiete ngasoma burandi ali bugema erinde nkakonye nkayane na njenge konya lakini rende nabongo nyagokoro bitambukero ao byokogenderera nabongo ruga abuna bono nkogenda ndi chikambi ndatigo bonchoreria yake minyokenda nderia abantu banyasaye na ende manye kwira na gocha gokoro bonchoreria lakini rende ikeko gerang'endete koborongeringa uchumi yakongire ebinto bikong'ete bono gongocha nara ari yake chibesa chia mabere
egekogera ntogotegemea noe na abashiriki ba ekanisa boka abashiriki barosire na intwe bono igo ngochaga ndore ng'ani nkonya abaibori nkonya abana ba minto na inche rende ng'ekonye lakini rende na ebikong'u ase emiaka eyemeke iga korekana ng'a egasi eye yakong'ire mono nechesire igo bono kero omonto gagwenta kobeka ekegancha gia chisiringi nke erinde ankio na anki ende anyore ng'ochenchirie korwa ase emeremo eye akore ebiasara biri biramokonye mono goetani bono lakini ase keria egeke kende gionsi okonyora noe nkoruga nabo omonto akoba agwesustain ase obogima bwaye. Mbuya mono kwanyere koba goteba ng'a apart from gokora obonchoreri bwa boda boda nande boigonko aino morandia kero kina kyo balance kese ng'encho bado abashiriki mbakoganeti nabono gwatebire ng'a mubwate chikambi aba SDA nabo igo bado noganeti oikerani para ga igokora obonchoreria ekambi nekoganeti na kyo gocha gwa balance baina ebinde bibero bono inche nigo ng'eruete gokora emeremo ekero nganeti ekogenda gokora egasi ya oborandia nondo oborandia kinganyete rende ng'egu chinguru chiogotena amatari gotokogenda ase district lakini rende ase ngochi nakora emeremo nabo ngokora egasi chinsa chia mambia ne chinsa isano isato gocha morogoba nacha ang'e 6 hours nakora egasi nanyora chibesa chienka mambia kero nkoboka nachi gokorera abanto amasabo nakora amasabo ebinyoro nakora kegoika morogoba nababuna Paulo naminyoka rero nacha koriga iga bono ogo balance kwane nkoringa chinsa chiri chie emeremo ya Nyasaye igonda ase emeremo ya Nyasaye kingokora chinsa chia morogoba nabeka ebuti yane nerichwani nacha gokora egasi ya boda boda kingokora kegoika chinsa inye chia botuko nagenda nyomba nachikorora efamily igo bono chinsa chiane igo nchibagete inche ngokora egasi chinsa 15 nemo ase rituko igo chinsa ngotimoka ang'e chinsa inye iga na chinkorara lakini chinsa chinyinge igo nde emeremo mogaso igo nda amasabo kegochaka saa 8 nigo nda ase emeremo yo gokora boda boda kegoika marogoba chinsa inye chia botuko nachire nyomba naragera nanya gosibia abana mambia bagende esukuru naende eminyoka gokora oborandi nabo balance tigo kero kende challenge kigose changamoto kiogwetera gose nubuna kwanza ne chairman ya boda boda buna nkomanyete gaiga aseseme ya audio muchando kiogwetera ayebuna omonyakero go bwana boda boda gaiga naende na kiokonyara koba gokuyagana kwegeria abantu ba boda boda komanya buna bakobeka chibesa chiabo more especially ase okobeka ekeganja nche buno omonyakero gobo tari gasi ere rahisi abande nkonyora bare chibesa bachitumeka bobe bono kobareta amo erinde eri bakore egento ekemo buna abana bagusi bare Nairobi igekobe gasi enkong'u sana challenge yene neri ng'a abanyanyimbo mbatotigeti abanyanyimbo ba Nairobi karoro omonto boda boda okoruka orung'umbu aria ororere chibesa bono goika batwake bichitege batorutense batoure kende geke tobwate egento kende n'abanto be county abantu be county nonyambara bwo mbatotigeti ase ogotoura chibesa chia boda boda igekero omonto achirega iga gokora egasi goike ariganie ariganie ase okoru n'abanyanyimbo ariganie ase okoru n'abanto be county ariganie ase ebibago egekogeraga iga ase omochio Nairobi ebibago nigo bire ebinge aye nabo gokora egasi okagete omonto kwaimokina omonto omuya kumbe kwaimokirie omonto okorire oboibi korwa ase ense emogete igo bono egasi ya boda boda nigere enkong'u ase chinchera chionsi changamoto nenyinge more especially ase abaibi abande nkoenda bare baye pigipigi enya lakini abaibi nabo baganyererete ekona maataria baba uri epigipigi naende baira na zero igo changamoto ne chinyinge lakini rende gento kegana erinkeringa abarai baito mbagwenta gotokonya kwa abantu ba boda boda chinguru watu aregento keri bagoroka ase kanyamuriro ng'a the self governance babwate banga structured method of doing savings and leadership ekina kikiragera abantu ba boda boda bamanye naenda abantu baise kumanyanga ntobwate obumanyi bwa boda boda nabo bagotenga ki inumbire ngeri kimobwate na kimurakonya abantu ba boda boda banyare gotwara ebiganja byabo bakonye chinka chiabo irenga barabe bakobeka kera rituko yani enjera ne nyinge erororo lakini ase ng'encha abantu bande babwate obwegimeria abande babwate ndamwamu yogotaka gogo kuri chibesa chia abantu bande yabe gasi enkong'u
kekero kende twanyare koba tokorora ekero oboibi bogokorekana agaiga ase omochio Nairobi abanto gosaba na boda boda kiabeire ng'a nabo bakoba bagotumeka bobe aba ekero obosari bokoene kiwanda bagotaya ng'a okonyora omonto bechipigipigi nabo bagotamia abasari abo aya bono buno omonyakero bwenseme ya audio omochandonga buno inaki kwanyare koba gokorwa obosemi gochi ase abamura igokora agaiga mbanyare koba bagotumeka boibo egente getang'ani ekero omonto agocha koimoki korwa ase stage ya bodaboda ntori koba abanto bakwayerera egento gia kabere ntobwate enchera yokomanya kera ase ntobwate chikamera lakini ase omonto ore omonyakiombe ase ekiombe kia Wasafi ekinche entenenete ase Nairobi niga tobwate ebinto ebinge tokorora ng'a oyo na omonto oito ore iga ntobwate egento gekorokwa ng'a QR code ntobwate name tag ntobwate chireflector iko omonto bodaboda goika abe identifiable na omonto okoimokiwa ritang'ani na bakomanyekana ase CCTV lakini ntori koba abango ase okoimokia abanto ba onde bwense gocha ase stage yaya goika omonto ache erese amanyekane ase agochia ekero aeresire nari tokonyara komoimokia lakini erinde ko tari gento kere rahisi goseria abasaria eserekari negwenerete kobwaterana n'abanto ba bodaboda ekere omonto bodaboda arorekanire ng'a oimokirie omonto gete omonto oria ekero nonye ekero agochi goakana chibesa goika babwaterane n'abanto bari bagokora communication the communication authority ne number plate imogetie omonto na nere buya bono kero omonto onye kwaimokia omonto otware namba yaye ya esimu erinde ekero amang'ana akoba korumagega komang'a omonto naimogetie namba yaye ya esimu nere eye kero kenda ng'akanete chibesa na M-Pesa erinde nari toranyare gokominyokana na abasari lakini eserekari negwenete kobeka chikamera mo especially ase omochio Nairobi noe na omochio Gusii na omochio Kisumu emechie eye emenene kere emechie emenene negwente gotora chikamera chia CCTV ekero naimokirie omonto korwa ase gete namanyekana ng'a naimokirie omonto gete ekero CCTV gochi korigereriwa ara ng'a omonto oyo niga emogetie omonto gete korwa ase stage gete nari toranyare goseria obosaria nonya ntokobokora Biamono ase ng'encho ebiro kero kende abana b'esukuru bono iga mbafungete okonyora abana chingaki gecho omotimoko nari okonyora emibasoka na emenge koba abamura b'echipigipigi bagochi ba abana abaiga batabwati obomanyi bokogenda chipigipigi enkwana yayo omwerio naereria igochi ase abana abaiga bakoegera chipigipigi na bakogoria abanto in fact ase okorora kwane nigo ntagete kogosia eserekari monto onde bwensi tagwenti korunda epigipigi otabwati elicense otabwati emiaka eisaine ase okorundia epigipigi ritang'ani tiga eserekari etware chinguru onde bwensi okorundia epigipigi para atware elicense atware emiaka 25 gochi igoro egekogera abana abagosoba kominyokia chipigipigi gusia amakori ime na Nairobi okero kende obogima bwabo bogokea igo tiga kero omonto tobeke policy omonto ogwenete korundia epigipigi tigaika ase emiaka yokorundia epigipigi mbacha korundia epigipigi bare bing'werere erinde abande bakwere enchera igo bono nche amaoni ane nari ng'a omonto bwa epigipigi atware emiaka 25 gose ekero akorire esukuru gochi igoro atware elicense baeguchi insurance nari baranyare komanya experience kiobogima igekero abantu bagocha kurunda chipigipigi para tiga batware emiaka isaine no ese abachifu abanyanyimbo abarai baegeria abantu ng'a ensemo yabono aye no mwana bw'esukuru nakio gochikomia kipigipigi para buno monte bari abande basoba konywa amaru igo bono tiga abana inche nkori recommend ya serikali ebeke policy abantu batware emiaka 20 gochi igoro gose 25 bamya gosoba ase gasi y'epigipigi na bari baikire emiaka yaengekanire na barabu mbaso ase mbabera ase epigipigi mono egogere gasi nekete bari gichibesa babeke keganja baru ase chipigipigi erinda abana bali abake bagocha na baro banyare gwekonya ekero bagokina mbaso mabaire baikaranze nde bache gokonya n'abantu bande barosire abana siasa babere bagotumia abantu b'echipigipigi na nekero bakwenda emesangirekano yabo korora abantu bakoimokigwa bakogenda ororo banyara koba bakoreta none echibura buru n'abana b'epigipigi eya omweri nero yomwe bono inche ngo basaba iga abantu aba ba siasa n'abarai tiga batiga gokora siasa y'echibura buru omonto onde bwense ekero abantu barase ekiombe gia boda boda omurai onde bwense otagete abantu ba boda boda
tiga agende ase oborai bwabekirwe abantu ba boda boda tari agotebi ng'a bachigokora ebura buru aya bagende bachigokora ogosanga ng'a ntũ buna ekiombe kia abantu ba boda boda naki torakonyane omorai obekirwe ase okora county ose okora ward tiga areta abantu ba boda boda beke nyorokiaye abatenga abantu abambarenga more tari gochigokora ebura buru lakini abae chinguru nechisemi chiokobaegeria ng'anchera kibaranyare kubeka ekeganja nande ng'aki buna ero omorai arabakonye bakina ase obonchoreria bwabo lakini tari ng'a bache bono baminyoke bachikominyokia abantu bande ekenyoro bachigoita abande aba bande bagoitu na abana ba abantu mbagwenti goitwa na muntu onde bwensi igonche ngosaba abantu ba boda boda ase bare tiba abasa gwancha gotumeka kominyokia abantu bande buna chiguni para liga bagwenta gokora obonchoreria baegerigwe ase siringi 100 ase siringi 50 irenga aragache akonye nka yaye abana baye n'abantu bamwe abase obwagare okuna kugosaba nande ngosaba iga nonya n'abantu bari chikanisa ekero okorora omwana omino osokire akominyoki gupara gosa akominyokia abantu para mbako ito omonto okwa ningi gekogera otanchere komoeresa koruka ng'a yaya ekero nkwoiboretu nekerenga to baisa gosoa ominyokie abantu goita abantu para riba gokori chibeso konye nka yao kwanza abantu baito bara bataka bobe obutaka bokogera abantu bachikominyokia abande para lakini abantu mbabasa kogorwa ase chibesa gochikoita abantu bande ekinege ntekebe onyo omonto gatagete oborai agenda ase abantu ase omorembe na ase obwanchani erinde barigi oborai bwabo ase enchera y'obwekirano buya mono sana mbuya mono kegima omwanchwa omorigereria oyo akorokwa makori nigaro munyakerogo bwe boda boda igaiga asomo cho Nairobi ensemo ya Odeon ase anyare ko bagakwerera ari abana boda bagwetera enene unyare ko bagagukunira gosega gukwanira abana bari banyare ko bagufunga chi skuru asa tebre buna abana bumba bwana tikwegwa chi boda boda ase boiga rurege kurero gochia ase bari bakwa abana abu chipigipigi banyare ko bakogendi asa tebre richikoria kenyeri gote mwana orense emiaka 13 tabwenereti kogendia epigipigi na onde bwensi okogendia epigipigi nigabwenerete kogenda asa megerio erindanyore license yokogendia epigipigi yo Ishmael na wikiraga buno tokora butorera kuruga iga asobo gatigati bo mucho Nairobi akarongo kwiranira gochaga bu ase studio erindogendere no moroberi bwetorobini eriane Linet Nyambane.